ci polih ngatur ngayah niki. Dija tiang ngatur ngayah niki, Pak? Ampunang dia tingalin dogén tiang jero mangku. Wih. Né mara jero mangku banyol arané. Takoni jeg umpunin cangkemné. Aduh. Aduh. Ajan kok mih. Jeg ujan-ujan payu masih titiang mriki, Bu. Uling jam kuda titiang ujan, uling jam 5 ujan di rumah. Payu ya kal ngayah dini di Pemenang, kéto kena. Bener Pemenang niki, Bu? Bener. Adi kéto munyiné. Béh, kadéna ada kedis ditu no. Tekik, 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 kéto munyiné. Aduh. Né malu kuuk-kuuk kondén pesu nak kéné. Nak nebak kondén pesu. Aduh, titiang nyangkra nuwun semeton titiang sareng sami sané wénten mriki nggih. Om Swastiastu semeton. Né di depan asané sing ada masaut kowe. Nyén totonan kaé di banyol sajan sing ngenah né gobané no. Coba nah, gobané muni, Gus. Aduh, semeton titiang di depan niki déréng nyawis. Ah, napi astané? Pangastungkaran titiang kénten. Mangkin wawanin titiang malih. Om Swastiastu semeton. Oh, né mara ya to. Busan kurang alus kok nggih. Oh, sajaan kurang alus. Bih, mangkin titiang napi wastané orta dumun sing semeton sareng sami nggih. Saget titiang wénten iwang malih jebos titiang orta kénten. Titiang nak saking Buleleng niki, Bu, nggih. Pang ten iwang yén titiang cau-cau wénten semeton Buleleng mriki nggih. Sing ada. Wih. Sajaan nih semeton Buleleng nih. Coba ngomong aja aké bisa sing. Oh, sing. Nih, berarti sing uli Buleleng cai yo. Aja nih. Aduh. Aduh. Apa Negara? Aké sing Negara, burain. Ah, Buleleng. Uli Buleleng, oh. Ah, kupu tambahan. Kupu kurang sing ada. Masih ada. Ada. Om Swastiastu, nak lingsir. Nih, seneng nonton aja nggih. Oh iya, nak pido-pido biasa kénten nggih. Apa cek nak kénten nih latu-latu pang sing belum. Becik kenapa? Ampunang jero kongkong kénten dong. Nih jero mangku jén mud-mudan dogén. Nih tuh. Aduh. Pang ten bas mekelo titiang cau-cau kan kénten. Titiang ubur dumun semeton sareng sami niki. Dija tukang tuk ngenggil, Pak? Eh, coba hidupan cepet. Nah, adi cek mentek gitu di. Coba ulang. Ah, itu mari yo. Pasti dija jangé santuna. Dija jang san. Hah? Adi gedé. Ada, pasti engke banget tuh mara. Nah, coba ulang, Ben. Ah, tuh mara luung. Ida dané semeton sareng sami. Apa bekasné sané wénten ring Pemenang? Titiang mriki mangaturang mabisida Ida dané sami. Jani pabecakné nah, pang sing bas alus. Titiang niki désa rai saking Kapidi. Kala mriki mangaturang ajeng. Malarapan sasolah calonarang. Amogi sida ageng lestari kayan kawenang. Pang sing nguyut ditu magenjek nah. Nya sing. Dadi jeg ada kuluk wék-wék kan gitu nah. Aduh, pang ten cauh-cauh titiang makelo nggih, pragina makéh pisan niki to. Ada nengah kerusuh jak abresel yo né. Aduh. Wénten né titiang dados wang jero driki ring Puri Panuraja to. Ngiring minakadi titiang madué sesuunan. Saking doh sayuwakti sesuunan titiang. Ida mawit saking Cina. Sané mawasta Diah Kang Cin Wi. Tuh. Angkat Ida uling madagang uling Cina, neka terus ngriki. Dadi rabi. Ngiring minakadi rabin Ida Radén Jaya Pangus. Tuh. Oké, itu perjalanan Ida nak Cina rauh mriki ke Bali. Kelih saja, saja, orangnya saja, jeg temilang ibané ditu. Nah, kéto koné ceritané, kéto mai nggih. Nah, suba jani lantas kéto sing kéto. Adané jani tiang mriki, ngiring minakadi rabin Ida Diah Kang Cin Wi. Ada jelékné, ada luungné, agetné dadi rabi. Jelékné sing lah oko. To né jelékné dadi, apa adané marabiang ke Bali, gitu loh. Jani suéning kasué, rabin Ida yén dija kadén. Jeg pragat hilang, kija kadén orang, nunas ica kemu mai jeg sing ada-ada rauh sampai mangkin. Oh, kemudian to bakat satuang titiang to, titiang dadi wang jero. Jani jeg gustin tiang ja, jani apa adané kauk tiang. Gusti Ayu. Durus, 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 medal Gusti Ayu. Pang wénten ajak titiang matimbang wirasa driki. Durus, durus, medal. Oh, sing nyak masaut, Bu. Ada nak kéto tuh aja nak bajang, anak lingsir cara jani, nak onyang gaul. Durus, durus, medal Gusti Ayu. Madé Rai. Apa artinya dia, apa artinya dia, apa artinya dia, apa artinya dia, namanya nomor satu, Nyai, apa artinya dia, dia, apa artinya dia, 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 sabar, nyai, nyai, tiba. Mara, Nyai, setawa, Nyai, gelah nu sedang pepayasa. Saja ni Madé Rai, tontonan peras cang bungut ni mara ni tau rasa, Rai. Aduh, ni mara saja Gusti beler adané ni. Bungut, Rai, tagih peras, Rai. Kan itu yang pesang tiang terus jaya, kan, ya? Saja Nyai ané ngisé, ané Nyai pesawaé-waé nyén, ané ngamang Nyai ngamang sasaé-saé nyén, bungat bungut, bungat bungut Nyai. Alusan adikné Nyai nak dong orang bungut, dong orang bungut Madé Rai. Oh, alusan titiang. Ah, nggih. Durus, durus, medal Gusti Ayu cantik. Madé Rai, sengkala, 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 tawani. Adi sengkala. Pokokné kasih nyak pesu, pokokné kasih nyak pesu. Adi sing nyak. Tawangi Madé Rai nyonyon gelah ilang asibah Rai. Nyén nyemak. Nyén nyemak nyonyon. Yé, tawangi nyén ané nyemak nyonyon gelah, ha? Nyén. Yé, Pak Nopik tawangi. Aduh. Ni dija lah apa nama Pak Nopik tontonan. Lo bangé nyemak malu, apa malu pesu? Yé, Madé Rai, doni macam-macam, doni macam-macam, nyén kada nyi Pak Nopik tontonan. Nyén Pak Nopik. Yé, panyanggra dini, panyai nawang, ané ngicelan raga jaja, ané ngicelan nyai kopi. Oh, kéto. Oh, bener yang orang kéné saja tiang. Dia mengui tadi. Enggak, Dek Su. Yé, takon lu tukang kendang gelah, gelah nang lah tunangan. Sing bani tiang orang, do jani tukang kendang takonin. Nawangi nyén. Ané kén, ané durin, apa ni maluan? Yé, ané hitam manis tuh panyai nawang igrén. Aduh, apa hitam manis orang, ah? Éné tuni nak mau pecik-pecik ke bidatné nawang. Betakon nak pecik bidatné Gusti Ayu. Betakon Madé Rai, igrén, dija luungan pesuang, dija luungan pesuang. Dija kéné luungan. Oh, petén kayu, koné. Eh, kamu ya, Grén, ya, lelaki playboy dirimu loh. Wah, tadi lelaki playboy, playboy gitu lain. Oh, playboy. Oh, Berarti bungut cang ya lebihan jaja to, Nyi? Aduh, lebihan jaja nyangket poloné ditu. Enggak, Nek. Aja Terus, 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 ayo. Durus, medal. Alang sing lanyang. Aduh. Bagai. Ya. Kéngkén, kéngkén. Uling mangwi cang non mai ngatur daya tawani. Kéngkén. Gumi ya peteng masih, Pak. Ah. Eh, nah. Nu ngéngkén kaca bolong mai ngatur daya uling mangwi mai. Kaca bolong batur mriki, Bu. Aduh, lala ati kénang. Yén tiang betul ada. Oh, sing berlaku. Oh, sing berlaku. Sing berlaku. Bas suud nggih berwawancara. Ah, oke, oke. Bas suud nyelekan pisaga. Ah. Bas suud nyelekan timpal. Ah. Sajan aja tuh tinggal bapak ada di bujur tawani. Ah. Yén bapak totol panjang nawang apa? Apa? Yén bapak tuh kaco-kaco panjang nawang. Ah. Kaco-kaco. Sing ja kaco-kaco adané. Yé, yén bapak toto kaco-kaco. Oh, yén to kaco-kaco. Oh, bapak ragané mamato, bapak, bapak, bapak. Bapak matané. Oh. Apa né kuda matané? Yén cang tawani. Kuda. Yén né kacamata adané tadi nawang. Adi bisa? Yé, né kaco, né mata lewat. Ih, Déwa Ratu buka malu. Mara kalangan tawani. Saja, kéto to, to, lek ati, kan? Mbak Rai. Ya. Yén ngidang ngalahin gelas saya, jegek, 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 gelas. Oh, aleng saya dini. Ah, ah. Ah. Kéngkén ngidang. Ada, ada, ada. Kén? Nah, ini mara pesu deh. Ah, nenenan. Ah. Yé, jangan salah. Kéngkén. Tawani mara pesu. Ah. Kadén cang galon lewat, no. Aduh. Iya, galon. Iya, motor potong ibu, ngene Gusti Ayu. Kéngkén. BMW potong nih. Maksudnya bisa orang BMW? B. B. Bahenol. Bahenol. M. M. Montok. Montok. W. W. Wow, gedé nyonyoné. Sing tadi nyi perawatan gitu. Kéngkén. Ah, lanjut malu. Nah, lanjut. Apa jalané? Dadi Rai. Kénkén, kénkén, kénkén. Madé Rai. Aduh. Nih, kénkén, kénkén. Nih, mang goyang, goyang malu, goyang. Ane malu balik. Panas, panas. Sir. Sakit basangé. Sir. Nah, saya sakit. Sir, sir. Nih, kénkén. Madé Rai. Iya. Kénkén. Sing ada nasi kotak. Wah! Aduh! Né mara sajan kondén mangayah benage nasi kotak. Benjap-benjap mara nambah sisang. Oh, benjap? Eh. Tawang Nyi. Kénkén. Cang uluk-uluk ajak panitia. Kénkén. Oné cang jam 7 pang ba dini. Apa kéto? Jam 8 pang ba mulai. Hah? Boya jam 8 cang pesuang, Tawang Nyi. Jam kuda né pesu? Jam 10 mara pesu. Nah, mula kéto, jam pragina ba biasa to. Oh, jam pragina. Nggih. Ya pas sama dagang di Pekan Mengwi, Tawang Nyi. Oh, ba dagang di Pekan Mengwi. Oh, cang ada bunga mitir. Hah? Méh, saudagar bunga nih. Yé, jangan salah. Méh, aduh. Kadén ia geginan cangé to, gén. Apa, bién? Yén semengan ngadep bunga mitir. Hah? Peteng ai? Yén peteng nang ngibur ida dané. Oh, peteng nang ngibur. Ah, kéto masih ada ancang dua cara adan. Aduh. Yén lemahné nyén ada. Yén ada lemah lah, ada peteng lah. Bih, lemahné nyén. Yén ada lemah cang, lemah nyén ada cang. Nyén. Ayu Lolok. Bih. Ayu Lolok. Yén peteng nih. Yén peteng ada lagi nyén. Nyén. Ayu Lili. Eh. Ini Déwa Ratu, ayo liuk nang lahadan. Ya pas cang Tawang Nyi telepon tempat sedang berdagang. Hah? Ya langsung nyemak cang HP ya. Hah? Om Swastiastu, niki Gék Lalang, nggih, uling Mengwi, gitu. Oh, Gék Lalang, koné uling Mengwi. Itu kénkén jawab nih. Tiang Gék Lalang, gitu. Ampura dumun Gék nggih, gitu. Hah? Mangkin purnama tanggal 15, wénten galah ngaturang ayah ring Pura Dalem Rajapati. Oh, itu betul. Pemenang. Oh. Jam 7 pang ampun wénten di pura. Aduh, oh, begitu? Ini kan mau jam 7 mau jalan kénkén. Nah, ini sebet kena jauh. Adi pitu, ane ngranang sebet. Cang oné demen solah mai, Tawang Nyi. Aduh, iya nak bener suba. Nak atur ngayah mula solah adané. Oh iya, nak atur ngayah mula solah. Bener. Nasi mau pada melianan antara Tabanan jak Badung, Tawang Nyi. Oh, kéto. Oh. Ah, adi kéto. Eh, cara jumah cang masolah to, Tawang Nyi, apa? Apa? Ratu Gedé pang-pang rangda mara masolah. Woi. Kok ada masolah? Oh. Iya, di Mengwi nyén ada apa adané? Tuh, Bang. Masa kéné jegég liku, ah, jegég lala. Orangé rangda, oh, lala. Eh, eh. Oh, lala. Nih, Déwa Ratu. Sing ja kéto adané artiné masolah to. Nak alus sanget artiné tak. Oh, alus. Wéh, langsung cang nyemak baju, nyemak katung langsung cang. Ah, Bang. Ya pas cang parkir ke dini, Tawang Nyi. Ah, Bang, itu? Ya teka Pak Peceleng. Eh, pecalang gitu, nah. Eh, kan bungutnya. Pecalang. Pecalang. Oh. Nganggo baju poléng, kaman poléng, udang poléng, ati kesaput poléng, acara jumah sebab pecalang, adané lengah, Nyai. Apa adané? Ratu Gedé. Wéh. Jani nak bawa modern. Oh, modern. Nggih, uning, oh, ayu modern. Adi kéto, Rani. Ah, yén pidan Ratu Gedé kan mawastra poléng. Mawastra poléng. Ah, jani kayang penyaga di lemah mabaju poléng to. Oh, gitu. Ada pecalang. Oh, pecalang. Bener. Oh, ya, sangro cangkem Pak Peceleng. Eh, pecalang. Oh, kan Pak Pecalang. Ah. Wéh, langsung nyemak katung, cang nyemak koper, cang nyemak. Ah, begitu? Tapi ada sebetné. Kénkén. Cang sing sangkol. Aduh, yén moné bodong né kénkén, ayo pecalang nyangkol. Lantas kéto Tawang Nyi, langsung ajak telu. Hah? Tawang Nyi apa orang? Apa orang? Yé, pragina uling Mengwi, beteka, pragina uling Mengwi, beteka. Yé, sing bener to adané. Nang mula kéto nak nyangkol semeton. Ampura dumun nggih, dija Pak Pecalang ada piret to. Eh, adi Pak Pecalang piret. Nyai. Eh, nah mangka poloné dini, nah. Adi, adi. Né, mau Pak Pecalang, Tawang Nyi. Ah, sepan karo cang parkir itu langsung ya masalah. Yé, pragina cang beteka, pragina cang beteka. Apa itu sih luang artiné penyangro semeton. Ampura ping banget, Malu Madé Rai. Nggih. Yén sing cacang aturang ayah majeng sesuunan ring kayangan dalem dini. Ah. Tekan cang mulih umpung macam, Pak. Eh, adi kéto. Cang orang pragina. Mana mula kéto, yén penyangro, apa nakal ngigel, nakal ngaturang ayah mula pragina adané. Oh, mula pragina? Nah. Yén cara jumah cang, yén cang pragina, cang sakit hati, cang sebet, Tawang Nyi. Adi kéto. Yén cara jumah cang pragina, Tawang Nyi apa? Apa? Jaja ketan magoreng, Rai. Ini mara saja nih. Wéh, mriki ja dumun. Yén jaja ketan magoreng to, né kéto to jaja begina adané nawang. Oh, jaja begina. Oh. Eh, langsung cang ditu mapayas, Tawang Nyi. Ah? Ba tawang cang moni gék no. Ai, nyén ngekéang. Tu, tukang kopi perantan busan tu. Pak nyén ada tu sang tu. Kayak anak itu. Pak sira pesengan? Pak Nopi, iya ya, I love you, Pak Nopi. Pak Nopi, sing ada arak, bensin, ah. Nyén, nyén, apa arak? Yé, Pak Nopi, tawang nyi? Hah? Betawangé cang nak luh. Hah? Tepuk nyi arak dua, cang baang dua botol. Mih, Déwa Ratu, adi banyol kéto Pak Nopi, nah. Agak cang sing sengkala, tawang nyi. Eh, langsung Pak Nopi pakai biar, tawang nyi, ngemang kopi. Hah? Ngemang jaja, ngemang nasi kotak. Hah? Ngemang rokok, ngemang arak. Wih, magenep saja jamuané. Ah, mara suud cang mapayas, tawang nyi. Kéngkén? Bailang. Ijo lakoné ya. Jemak aja Pak Nopi. Adi demit kéto Pak Nopi kena dengan bares kéto lah. Jangan salah, Madé Rai, luar biasa. Dija kadén nyi meli, boya ja di Peken Mengwi, boya ja di Peken Kerambitan, boya ja di Peken Tabanan. Kami sané kayun makocokan durusan. Sira kayun niki? Ah, niki bojog né. Aduh, cek enak nih lah. Tawang nyi mara cang kema busan. Engkén? Tawang nyi bapak-bapak ajak telu to apa ortanga? Apa ortanga? Sebet kena sebet. Aduh, adi pian sebet? Tawang nyi apa ortanga? Apa ortanga? Eh, bencong dan kayuné petel kan lah. Aduh, saja yén sing bencong dan kayu sing ada nak kedék dini. Cang orang bencong. Oh, man, mak mula bencong nih kan? Cang sing bencong. Apa? Begal. Aduh, apa tuh begal? Bencong gagal. Aduh. Ini dia orang tuh. Nah, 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 jero. Ayo, ayo. Jero gedé, jero gedé. Jero dasaran. Tawang nyi malah majalan jero dasaran tuh. Kéngkén? Wéh, itu artiné tawang? Kéngkén? Oh, nak masuluh artiné pangkalnya. Hah? Masuluh pangkalan. Oh. Dia suud cang encah, Madé Rai. Oh. Dia tongos kan bapak tuh tempatnya sandan tungsap ya. Iya. Pak Sira? Nopi. Ah, Pak Nopi. Tawang nyi ditu Pak Nopi, Pak Nopi kéngkén jadi carané pamedek beramé. Oh. Tawang nyi dija cang ajak. Dija ajak, eh. Dija ajak. Ada kurenané Pak Nopi niki nggih. Kén kurenané Pak Nopi. Aduh. Ampura Pak Nopi, eh, Bu Nopi nggih. Terus kéto belarné kurenan Bu. Aduh. Wéh, sing tadi kéto. Sekarang Madé Rai boya aja cang kema kejuruan cang ajak tawang nyi. Dija ajak, eh. Obat-obat cang ajak. Ujang ajak obat deh. Sangkala menekan itu cang langsung jemplek ke Madé Rai. Adi ja banyol kéto Pak Nopi no. Tawang nyi kujang cang. Yang, eh. Aduh, Madé Rai. Aduh. Ini Déwa Ratu. Sing ya saja Pak Nopi amas kéto. Aduh, wéh, Gusti Ayu. Yén sekadi di jumah titiangé ring Buleleng, eh. Ayo, ring di Buleleng. Ada sih nak yén celana kéto nak dadi keset ke kéné. Oh, buka keset? Bener. Bes perawadan. Adi itu. Takoran malu celana cang. Adi kalau takut. Tawang nyi celana cang lah sejarah. Aduh, celana sejarah. Yé, kuda kadén nyi celana cang idang meragatan rumah banyak nawang. Aduh. Kuda meragatan rumah. Dua, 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 dua. Aduh, semeton. Hebat celana dua meragatan rumah. Rumah apa ya nih? Kuda, kuda. Rumah. Dua idang meragatan rumah celana cang. Ah, rumah apa, Bro? Rumah tabuan sih. Eh? Ben besik tawang nyi apa? Apa? Rumah lelaki. Eh, kenak di boy. Toto nak ada sing berlaku, ada. Oh, sing berlaku. Oh. Madé Rai cakang alih brondong. Eh, iya. Gus, sampunang ningkang, nah, lato-lato. Tutup ya, Bos. Mana tukang tuknya biar semangat gedénya? Iya, suksma banget titiang Majelis Sekan Tabuh luar biasa, kita minta tepuk tangan dumun Majelis Sekan Tabuh dulu ini. I love you ping banget, majeng tunangan titiang I Grem. Luar biasa. Tepuk tangan buat Grem. Grem apa tuh? Ya, jangan salah, yang sing mulian I Grem ngidang sekan tabuh nenek. Eh, iya. Bisa sekan tabuh nyereneng tawang nyi. Adi kéto. Nak iya panekakné. Oh iya, panekakné. Mih sing madaya aja I Grem no. Grem. Ayo, Majelis Sekan, tukang tuk, sayang. Iya, luar biasa. Ini. Ampunan jejeh jelema ning ya. Aja misi memantra beli. Ah. Langsung dari mangku langsung loh. Ampunan memantra nih. Aduh, Déwa Ratu, aduh. Memantra tuh. Memantra, ha? Memantra misi nyeledet dong. Misi nyeledet berarti sarina bedik. Yén memantra misi nyeledet sarina bedik. Yén memantra. Yén memantra sing nyeledet. Sing nyeledet. Hah? Berarti liu sarina. Oh, liu sarina. Oh, berdua sarina. Maksud tuh, duri dua sarina dong. Sebenarnya seledet-seledet. Luar biasa, cantik banget. Ya, cantik banget tuh. Ayo tukang tuh. Ngelah tunangan jiwané otak pembisnis. Galé nguli laut tang dadi ojék. Ulian servis belisané memuaskan pelanggan sing sabar ngantosang. Apa, Beli? Apa, sayang? Aduh, gemetaran ya, no. Sing bani masaut ya, no. Nih, dia. Oh, ngejar dingin-dingin. Sayang. Negakin ojék beliné. Ojék beli lais negakin pelanggan. Bemlai ngana beli main belakang. Ulian telepon medering langsung mecuet sepanan nyicipin laklakné jumah. Ada kéngkén, Beli? Sing udah ngomong kolok, ah. Aduh, padalem naik tiangé tuh. Kolok. Yéning dugasé pidan, mula acuh tiang kén beli. Karena suwung beli ada ning ngelah perhatiané tekén tiang ngeluluhin hati dadi ulung tresnané jani. Né makalang warangan beli. Gelut tiang kebuin kelesan. Ané jani tiang merasa yén sing ada di sisin beli. Rasa takut cemburu ngugulin keliwat. Tiang tresna kén beli dadi ingetang sawai-wai. Apa ané setagih beli, jape nontoné ané sing dadi. Ayo, biar masuk YouTube tuh, Gus. Ayo, ayo. Ya, ada dua YouTube. Ayo, biar masuk YouTube ya. Yuk, mriko, mriko. Aduh, ini lagu. Gus, ini apa sih, Gus? Nih, tuh hilang, kok jebak, mana, eh? Eh, dia orang tuh. Tawangi? Oke. Luar biasa tuh, Gus, sejak dulu tuh, not nih. Oke. Ah, malah dimancang tawangi. Hah? Parfum, no? Apa? Mitacel. Aduh, Mitacel itu apa? Minyak kain celeng. Sing ada kéto, nak truna mau kéto, ah. Aduh. Kadija nang. Oh, mulih nah. Mai apa, ha? Siapa ini, nang? Tawangi, oke. Apa orang tangan? Apa? Tenangan mani booking memang, Pok. Nah, iya, ulian gitu sih, jadi mana nanti dah. Aduh, Posyandu. Kéné naé, sampunang pesué gradak-gruduk tuh sapunika. Bener. Nah, samekas Gusti Ayu medal sakadi mangkin. Nika sané baosang Gusti Ayu. Mati raya ngudiang saja bakat rambang. Bawa titiang rengo janying aing aing. Pidaging nawegang titiang Gusti Ayu. durus Gusti Ayu. Tingkah nira ngiring iya beli. Sayuwakti patut pisan kadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Wénten ratu dados rabi sayuwakti mriki ring puri inggih sapunapi? Madé Rai. Ya. Sepet buka sepet gelah. Madé Rai, jalan berabda. Durusang Ratu. Halo. Dasar sih. Déwa Ratu Agung. Kéné jagat ini pemenang remeng kuwi. Wang Wayu mirip Pragina. Om Swastiastu. Ada yang sibak Om Swastiastu, daun-daun tadi siap tadi ya. Ini dingin nih. Ulangi, ulangi. Om Swastiastu. Nah, Bang Eto mara semangat. Yang mara hujan-hujan ngegep. Semangat kan, Dek. Déwa Betara jadi napak pertiwi malih bos. Cek dadi gelem kéné cek seger tunas. Benang jani, cek gumi, benang jani, cek harus seger. Aduh. Tepuk tangan dulu. Luar biasa. Yén ada anu sekegoang nih, sekarang apa ada anu? Ah? Segul. Segul. Dijak segul kena luwih kamal ini segul ada nih. Apa artinya segul? Sekat gundul. Tadi sing apa gawat ya, Bang. Nama itu adalah ciri khas. Siapa tahu besok Anda akan kenal pangajak Segul. Gen ada nama Segul artinya. Nggih. Hah? Seniman gaul. Wih, ya cocok tetep seniman gaul ke Segul nggih. Dok kamang aja kamang Segul, sekal Segul cocok ini jalannya. Ayo nggih. Tiang ucapkan niki rahajeng dumugi sakadi mangkin niki semeton tiang ring Banjaranyar dumugi kenak rahayu sareng sami nggih. Oh, nah. Pemenang. Iya, nak anyar-anyar cang orin sangaya. Hah? Oh, dulu ah. Jani apa né? Oh, ngajan ada orang bedik sap cang. Ijo né. Tahu né semua tu. Adi cak pilah cang orang ke semua ke sétra bin. Nah, intiné titiang ada dini ngatur ngayah suksma titiang ring semeton titiang niki ring pemenang. Sampun sida dagingan titiang ayah-ayah sekali tambah titiang, oh, sing itu ya. Apa itu tepuk tangan nih, ya? Hah? Apa itu tepuk tangan? Jogét. Ci cakak wani ya, ci mah jogét. Ci kali jogét, cang nyak ibing. Hah? Ini ada tukang jogét ini di pemenang. Ayo dong nih. Jogét. Saya ngibing bayu udah gedé. Hah? Ana janda, ada ana janda. Nih, nih. Hah? Kian lah, kian. Kian. Hah? Saja ci lama bisa dadi jogét tuh nih. Bercentok aja kenyap kok. Hah? Sedang genit kali mau nih. Lagi ngibing. Sén mahal. Iya, tuh. Gila, orang ada mah di jana gitu. Wih, sing ada jogét. Wih, dia orang tuh. Iring, iring, dek, ayo ngibing jogét. Wani, wai. Woi, jogét, ngibing lah, dek, hanya main-main. Ayo, ngibing, ngibing, ngibing. Jogét dong genit, eh. Dia mara sekul nas kleng. Leklek jogét muani dia kabar. Ngerayu nah, pantai ngerayu dini gumi pemerintah. Hah? Kembing, begending. Oh, pasti, Bo. Benang jani sing ngidang aji pis ya nang ngerayu harus aja gending. Cik panak depak rek kena cio. Ngajak kang cinigal. Jak cio, pak sijen becang. Lo tahu kan cik panak cipak enak. Yén sing ada né segul, sing ada déwék ini kedék. Sawiréh segul né betawang panak pakenak né provokator. Cek nyak-nyak kenyap pesu cek ped jogét ya kamu. Ijo ada Senin né jadi kenyap pakai jogét. Ibu jadi aji gendingan. Sawiréh raga né jenengan kene pu agak kenyap. Makeneh ngalih nak luh dini janda sing mandu apa adane. Cicak kedék, cicak kedék, ci. Hah? Sekan ci bisa mengejek-ejek ci onyone. Sekarang. Ada. Onen pesu kenyap, apa haten, ya. Gaya apa dia? Hah? Amerika. Iya, panak pak enak né nguruk-nguruk. Gedé sangklak ke di kalang. Hah? Apa ada jan mau kebos polo benuyak ya sekan gong eh. Nah, paling melah magending sekan jadi magending. Nah. Wes bisa kayaknya. Cepin nang kayaknya orang sing tepuk kayaknya. Biar ci joget-joget tuh. Nengil, magending, ada cewek cantik yang berbaju merah. Cewek cantik yang berbaju merah. Hah? Wéh, ci orang-orang ci wangun ci, ci kacang lah kalah ci orang-orang ci. Pang kacang rayu ci, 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 ya, Bang. Ci, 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 boleh lah. Ci di Pramina lah. Jawab ci soal cang, eh. Cang benar ngelah soal to. Ya, sekarang serius. Jangan bercanda dulu. Nanti menghibur ke depan. Apa tekoné? Apa tekoné? Ada dari cilik tadi. Nyén ngelancah né. Méh Déwa Ratu jegég né. Kénkén ya cara anak ngaé pidan ya. Mulai dia jegég. Lalu ngiring. Napi niki? Ih, napi niki? Napi niki? Iya, kok tiang pura titiang. Apa lah, nggak tahu. Tadi anak kak nih. Kak nih, ngigel. Dicoba. Iya, nih, kak. Kak, kak, kak. Uning balik, raka sesidan-sidan. Suwireh jani ada raka sesidan-sidan, saya apa? Tepuk tangan dulu. Ah, Bang Eto, ya bener. Angel. Alek, Alek. Alek. Angel. Bener, Angel. Bener. Ya, saya akan rayu sampean, yo. Hati-hati lo, kelepek-kelepek nanti sama saya. Uli gending kal orahan, kal orahan, kentilohan adotan. Bali pepojolan, pepojolan, uli gending ngarayu. Nguda iluh sing gugu. Gending ané wandah énggal dadi katuju. Kénkén rasané rayu. Nyak klepat-klepet songgit téh. Nyak. Din. Ndén Abang Yusuf sing otakné. Ndén sabar ben bedik, ondén pragat gending je Angel mara setengah. Ya buya, tau cang ini. Makanya magending kedék, makanya magending kedék, hilang gending gending. Ndén. Ilo jagat, gending ilo anyakan Bali, bujang dogén Bali anyar. Kadi raja manting baju, manting celana, manting cawat, manting BH, Bali anyar. Ilo jagat, gending ilo taman kembali, bujang dogén Bali anyar. Kok né ada né usak santau? Ditu kok dengan usak? Iya, coba nak serius, cakep, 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 cakep. Amun tau kan nyidang ke Angel. Diterima apa ndak AA ini? Sing, Kak. Woi! Apa iki sing cocok ya, Cang? Mara cang karayu ci kuak kok ci. Ya coba ci rayu sing ci bisa. Nah, yang penting semangat semeton dan tiang ini sih itu. Ada tepuk tangan mulai bisa tuh. Ada raris titiang niki menyerahkan. Kéto koné cerita jani seken kelor. Yang tulis plek lu pelih nyi ngomong. Ya iya bagus. Gua nak orang serius tuh kedék. Biar pelih kalau. Nyenak Ida riki raris ring jagat. Yang lu pelih ngomong. Hilang tulis sih. Ring jagat. Ring jagat Balingkang. Oh, nah, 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 ingat tadi, ingat. Ritatkala Ida marabian nika raris kasuwén-suwén wénten Blabar Agung rauh ring gumi, apa-apa dané di Gunung Batur. Raris ngelah né madan jagat Balingkang nika, puh, kena banjir Blabar Agung. Nika té mawinan Radén Jaya Pangus malaib ngungsi ka jagat napi adané? Prana Jaya. Déwa Ratu ring jagat pengrajon. Gara-gara to. Peseken kena sang orang pengrajon Cija Prana Jaya kesuruh. Raris drika jagi ngungsi jagat ngawangun istana, ngwangun né madan apa adané, puri kasareng rabin Ida. Itu téh unduk ke buka jani dini di jagat Balingkang titiang ngiring minakadi sapamargan Ida kéwala kéné. Lah, titiang nyama madan I Gépong genesip. Tiang nak jak dua mamarek ngini. Aeng di jok kadén pelon kerjane seneng. Ah. Bong. Pesuang, pesuang i banci, Bong. Suwireh cai jak, jak cang jadi cidine ngaturang ayah. Bong. Ah. Bong. Bong. Pesuang, pesuang i banci, Bong. Oh, cang ijo. Dagang bubur cang ijo ya, Bong. Asik. Oh. Oh. Bubur cang ijo di seribu. Oh, bubur cang ijo, bubur cang ijo. Ai. Ai. Ai, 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 dua kali kalah, ai. Ai. Ai, ai, bersyukur, dia bersyukur. Ai, ai. Ai, weh. Ah, mati ya kembali. Ayo, nui, Dok. Nah, titik. Lanjut. Wah, boleh kali itu. Mara mati naspa gamel né. Eh, yén sing maludih magamel ulih né, Bo, eh? Wéh, wéh, wéh. Aneh. Pancen. Bangsat ki pokoknya. Wah. Sekan deh. Cicak. Urip sing ulih nak nyah cang ben cilak. Nyén koordinator nih. Hah? Pasti itu Nang Devi itu. Itu. Cicak aing aja kabingin jenggot, cicak aing aja kabingin. Luar biasa. Oh, luar biasa. Ada Cimarung. Ada semeton ci dini ulih pemenang. Gak, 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 gak. Eh, Pak, Pak, Pak. Gak, gak. Gak. Gak, gak. Gak. Nah, nanti tongos negak, apa cicak dia, orang cicak negak. Cerita serem nih. Oh, serem. Oh, serem. Cang nyah ngomong dini. Ada si nyah. Ada matua dini. Wah. Pan Sumendri ini. Iya. Pan Sumendri. Iya. Cih. Mami dia gelo-gelo di dia. Ayo. Lihat kebolehan dini ngoyong. Pan Sumendri, bapak ci, matua ci, biar leak ci nanti. Sakit gedé itu matuan saya. Woi. Pang berat sakit gedé matuan. Ada ci bani orang sakit gedé matua ci kelengki. Nyén ajak main ah. Eh, ditu negak. Tabrak rangon ah sing ditu. Onén medal rangda pang gitu. Jani ki cang bani ngomong awak ya, yo. Adi gitu. Mending gas mutang ya. Ci dini ci muka ci cak ngangai kan ci. Ampun apa? Negak lu, Cak. Negak! Woi! Hah? Bang, kalau pis batuan dia. Mau pating gue ini. Ade. Nek yo mancan pis. Cijo alih batuan cipis. Untuk jenik lengan nang cijo. Nyén. Tuh, pan. Kurang etar beli lunga. Biar bungkuk gitu. Dong liu apa cing. Permado dan gitu. Cang lah mado. Cicak enggak gitu. Dia sing nawang Pan Sumen. Ci sekan. Nak subuh kété kita kéné nang. Kan dia majalan kéné. Ah. Jemak cang bangkangné langsat. Wah. Kadén cang mati buung. Ci. Kenapa? Eh, saja ngomong ya. Mémé mai, mémé mai. Sing mai. Dia ngujang mémé cuma. Iya. Pulas. Iya. Lu hidup. Wéh. Cicak. Orang ci mati batuan ci lu, eh. Hus, hus, hus. Ijo ngalih matua kéné sing ada. Ijo ci ngalih bin. Satu-satu ni mungkin. Ijo, angkat. Eh. Angkat. Angkat ci. Angkat ci lah matua kéné. Angkat ci lah matua. Cidang. Cidang. Kudang étan magai. Kudang. Tapi nancap tengok di aspal si tawang. Sehat, Kak? Hah? Wah, zaman cair ini pemang. Ewah nih. Asal kéné lebih ewah nih. Wampil mirip nih. Sing gén puan. Gén. Roro, saja ngigel, saja. Milu sik ngigel lah, ngigel apa? Topén dua. Topén dua. Sik gedé itu ngomong. Apa kéné? Ngigel apa? Topéng dua. Do topéng né kegedang. Sing urip jiwa panci. Sing topéng dua kan kéné igelé. Ah. Sing mungkin kéné. Berarti sing ngenah topéng nyén panci nyaluk. Waduh. Oh, benar, batu anci nyaluk. Sing ngenah ya topéng. Ulian ya kuntul kéné ngetuk. Si milu walek batu ancangé. Sing jago walek ci waktu maro. Cakar nyontoh. Oh, ci nyontoh tuh. Ci ujang mengikuti. Terlalu mentega, cicak batu ancang. Terlalu mentega. Mentega, bungut ci mentega. Iya. Capin mani mulai takon ya. Ci, lah urus itu Jawa ya, dia. Agak jauh. Iya. Ulih di kekarang. Benar. Sing payu. Ujang. Cang bancane. Iya. Melali ke pemenang. Oh, begitu. Di pemenang payu. Tuh ya, ada bagus. Iya, bagus. Tuh, ada bilang Devi tuh. Ada tadi abas itu padang di Jepang. Oh, jani ki cang bani. Ya, yo. Oh. Polon lemo tuh. Gedé. Nah, sudah dikepong nih. Aja. Oh, gitu. Jani amone penampilan. Ngone bekejang. Meh lu namanya balik ngopo? Jan. Hah? Oke, ambrok, meng gembrong, nggak deh, oke, kalau apa? Meng gembrong mah kacang. Aduh. Eh, jelema né. Wéh, cang gedé. Coba lan Ci Luna Maya bekeras sih nih. Ibu tuh. Ya kan. Mesu masker bungut né. Méh mesu masker. Mau masker gedé nak mesu masker. Bu, gelem. Tidak mau gadang ini. Nak sesuun apa pertiwi nak bakti ya dan ci jeg ngaé. Saja dalam rangka ulang tahun Ida Betara ke-17 tahun. Hah? Ya ulang tahun Ida Betara apa? Eh, Robert gitu. Ngepot, cang. Iya, iya. Ro, ro, ro. Ngigel aja ujang. Ah, Ida Betara ulang tahun. Ya ngaé-ngaé gini Robert. Ida Betara di Pak Pati. Pak Nyan? Pak Pati. Pak Pati. Nah, ini dia. Prajapati. Coba. Ya Pak Pati, ya. Pangiring kan Ida Betara landung-landung ngigel. Ané kéné. Ah, ci jeg landung-landung, ci. Duwé sesuun nang baroh landung sugra pakulun, ci jeg landung-landung. Rasanya suun yang sing suun baik, ci. Sing jeg kéto kena cang. Ya kan? Artiné Ida jani disembah, dibaktikan. Bakti ya. Ao dengan bahasa to sesuun nang. Sesuun. Ao. Apa suksemané? Sesuun. Yé, susuman cara bungut ci maro. Ao. Suun dia udah gredek, sungi. Sungi. Linggih, ya. Oh, mati. Benar. Bajang. Benar. Wong sih. Yé. Tumben jani. Nyén ngono tepuk tangan dong. Sekarang tepuk tangan. Ayo. Dicericen lih warga kéné. Sing ada. Sing di pemenang kan. Iya. Mobil cewek baju pink né. Cén. Né baju pink né. Iya, baju pink orang ci, cang baju barak orang cang. Né, né, né baju pink né. Né baju putih. Ah. Baju putih. Belum sih. Tadi. Pink merah gitu. Aing putih. Sing percaya. Again. Cara orang né. Sing tahu. Aduh, cang kenal baju. Ya, ya, saya cocok, Pak. Enggak, Pak. Enggak, Pak. Engké tuh nyang urus sini. Jujur ya, boleh, boleh. Aduh, kita berpikir sih. Iya. Jujur, jangan takut. Swastiastu. Iya, né. Ini, Pak, ya. Iya. Dija mas sembir kénten, Bu. Kan. Ya, orang ci sembir, ci jak ini, Bu, ini mas sembir, Bu. Ci sembir dong. Kurang cang mas sembir ke bulan sipah nih, ngau. Masa? Ngau. Artinya sembir. Ngawan ci kurang cangé. Iya. Cang mau takon. Iya. Nyén adan panak enang. Aduh. Én. Iya, iya nyangkut dong panak sing tawah dong. Bahkan angkuh nyén panak né. Sing laki kurang gitu. Nyén adan panak. Kan panak itu. Iya. Saja panak itu. Kan di telu lah panak, sing sing kakung panak. Oh, lihat papat kayak lah panak. Ada bapak. Bisa kok bisa. Iya. Milah ci kan yang cong sumur. Ampura nang. Hilap tuh, hilap tuh, papat tuh. Awan aji hukum jahat nyanan. Oke, hukum jahat. Artinya cina cek nyén adan panak bapak atau ukuran cinya ada. Ya, ya pas menteri takon kayak takon apa? Mesti sekan nggak mau takon marok mau. Jangan pernah ibu. Sudah mau tahu. Jangan, jangan takut. Bapak juga mau cigai cangnya apa nih? Jika kalau pecah tuh cing mau anak. Nah, kep dia butuh nang. Nah, lah ada yang mantu mau mai. Butuh nang butuh eh. Kalau ya butuh eh. Liurin nang. Memang tuh durhaka nih, Bu. Mantu ya. Ini dia model. Oh, ini. Oh. Hah? Léak kan asin, perang banget tuh. Eh, jeken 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 ilmu pemenang. Iya. Oh, ada, ada, ada. Jeken lo. Ah, kecang ada nak gugu. Oh, kecang ada nak gugu. Saya kena minta aja tiang. Cing alih-alih, jadi di pemenang banyak ya cing itu. Kan main lokal, cang. Oh, main lokal jadi. Oh, ukuran cing ya, paling itu masih. Ah, ini cak cang dulu. Adi jak cing dulu. Ibi apa cang madu Bandung trauma ya? Adi ya. Harus madu lokal. Oh, pang madu lokal. Oh. Artinya madu apa dan kekelo. Kalau. Oh. Ini apa madu Bandung opak eh. Opak. Semang-semang itu kenyang. Sudah kenyang, Pak? Sudah marau gedang. Oh, artinya kenyang, takon si kenyang, iya. Iya, terus dulu, terus. Iya, terus. Iya, terus. Terus. Iya, terus. Iya, terus. Cicak kenyang, ben cicak. Pokoknya ada kecak-kecak, peleng-peleng. Terus, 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 terus. Oh, gitu. Gini, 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 gini. Suwirnya saya jak cang ada di ini. Ada di ini, di kupi pemenang. Dah, di pemenang cerita jadi pasti. Iya. Di jagat Palingkang. Palingkang? Au. Au. Iya. Iya. Di Palingkang jadi. Au. Lingkang. Cang, kok lingkang, kanggo. Ngiring minyak adi sapamargan hidup pinaka Raden Jaya Pangus. Bagus. Au. Wow. Alright. Jalan tangkilan, tangkilan itu aja nih. Oke. Au. Oh, nyat bong, nyat bong, nyat bong, nyat, nyat, nyat bong. Ayo, ayo. Adéng, adéng. Oh. Ulah lu nyat, nyat bong, nyat, nyat bong. Muncuk bunguté ngomong. Kenyat, gépong, kenyat, gépong, nyat, nyat, pong, pong, nyat, nyat, plar, plar, plor, plor, plar, plar, plor, plor. Sapler kayak gua ninggung. Pidan, pidan raman ci luung orang adan. Cara jani adan luwé-luwé, cara cine adan do nyat pong, nyat pong, nyat pong, nyat pong. Ini. Ini. Meneng nyen ada beli adan ada pong. Ini tuh. Nyén to luung meci ngomong di kantor ayah nenenan. Mana memang jangan aja bapak jangan berdua. Sangsang sing bisa orang nado aduh. Bungut si baru apa? Contoh. Ya, gitu. Oh. Jalan kaki lagi jani. Oke. Ayo dulu terus smartphone gua atau pedal. Ini dah. Laksanane ngastawa Sang Hyang Suksma. Wah, inggih patut sakadi tel pangandika Palungguh Ratu. Wantah suksma ring Ida Sang Pramakawi pamekas riki ring ajeng wonten ledang nyeca kerahayuan sapunika, Terus. Nggih, patut. Ngantos widi awidanane luwih. Ring kawéntenan bakti Palungguh Ratu ring Ida Sesuwun wantah ijen kerahayuan ring kawéntenan bakti. Pok. Lu, Dik. Ya, tadi mau. Oh, nggih. Tadi sih ngomong cara aja Adi, tadi sih kan itu, gitu, Sang Prabu, nih, cingeng aja, gitu. Oh, ketemu cara-cara yang beda. Iki menange. Tiang. Tiang. Oh. Tiang, gitu, nak ci matur. Nggih, gitu, nak ci matur. Nggih, gitu, ci matur, ci matur, cara gitu. Ci matur, Cak. Woi, ci balik-balik, ci munyi. Jadi, ci mau balik-balik, munyi ci rada-rada. Ci balik-balik. Nggih, ci balik-balik, ci matur sareng Ida. Ah, ci matur sareng Ida. Iya, iya. Kepiye ci mau balik? Sekarang ci matur dulu. Di dia. Oh, betul. Benar. Nggih. Petawang gelah ci nenenan mara ci dini mermatuan ci. Duh, rene tuh. Ramai ci. Sampun sabar nika niki laku. Dini je laku. Pemenang. Oke, oke, coba di, oke, oke. Sentano kan liu. Sentano to keken dong ci ni. Kaung he, kaung he, kaung he. Eh, kene. Hihi. Artine nang ngalih sentano ci bungut ci jeg kaung. Sampun bedik sentano. Das. Makasih nang. Lah, koli. Weh, dua ratus. Muntul nang ci cing ngawang-ngawang. Lah, ya lah, mantu terus tiang. Cakap ya lah, pas kene mantul no. Iya. Wis jujur ya, Bu. Iya. Hei. Wah. Ya. Cek ane mulu. Nyarani ke bagian. Benar. Nggih, dari juragan. Iya, nomor tekan ring swarga cara nyen gelah, Pong. Iya. Ring swarga. Benar nih, jong orang lah jadi. Jantos semua datungnya. Jadi nyantos, ija cika metakon. Nan ke swarga, Bu. Oh, ci metakon dong. Nan nih kau. Ku nan ke swarga, Bu. Swarga. Ini lah ci metakon. Dia masih ke swarga. Ya, nu pamoyan. Oh, iya, pamoyan. Ampura titiang. Iya, ngerah titiang sekering swarga. Ampura titiang waluya sekali Sang Hyang Indra. Oh, cara Sang Hyang Indra lah. Bagus lah. Kekes, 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 tonton. Masak pada Cina atau raya. Panitia brengsek. Jadi awak di motor panitia, sama aja panitia sini. Jangan isolasi, Bu Mudin. Nggih. Sang Hyang Sang Hyang Indra dan Mobinano. Ding. Dewa rene ten wénten nyanan pada. Mene suba. Bawa, mawi bawa. Bawa, mawi bawa. Nggih. Jago, cai. Nggih, sampun. Ngatur. Ya. Inggih, titiang, titiang, titiang. Ci bo ja loyo saja nasan gelah néné nah. Lebihan niki, lebihan, lebihan. Lebihan apa niki? Lebihan arak. Bungut ci maan sing di arak. Kénten tu. Iya, apa adané? Iya, peluh ka matan tiang laku, tuh matan tiang. Tuduhan, tuduhan. Tersangka matan ci. Adi tersangka. Tuduhan. Kalian tuduh dari ci, oh, peluh cang. Yang mana tersangka Nopi, ke Nopi. Oh, gitu. Nah, yén begitu, ben mani bulu mata pasang matan ci pang kencer, mana arep kalis dia. Kan sayuwakti niki ten jeg tiang kenyel, ten jeg tiang loyo niki wantah ya matan tiang apa ya? Ngangah matané, ngangah. Ngangah matané. Nggih. Piluung basa ci ngangah matané. Hah? Aos seken matan cang amah belum. Sing ada kipas. Matan tukang ngangah. Nggih, matan tukang kan penyurian tuh, eh. Wih, penyurian tuh, tuh benar saja atur dia. Sing, sing ada ngangah penyurian gelah. Yang beteng ngangah. Ini beteng kan orang. Beteng kan orang ci, biar. Tuh bibih ngangah. Oh, ini beteng nyingak. Bibih. Oh, penyingakan bibih ada aneh. Ngangah. Saru-saru, sing masih ngangah. Nggih. Ya. Ya. Mriko dek besuk Bapak Matuan itu besuk apa? Jadi mau balik Matuan ci jenik saja anak. Iya, bidan landung. Oh, bidan landung, Matuan. Bidan landung. Begitu. Kena serangan pajar. Serang pajar tuh. Kok poloné? Iya, poloné. Ragané. Tidak serang pajar. Doang pokoknya nih pakai jebok saja niki. Sampun perkosa setiap hari busi manuang. Pati beliau. Udah cing lah pati orang ci totonan. Dua. Dua, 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 dua. Lu lima aja. Dua ya, di dua. Biar dua kayak lima aja. Mengkap sih. Oh. Misi mengkap ya. Sabar, Kek. Bantu ketika non, Kek. Sabar, sabar. Nyat. Titiang. Siaga cai nyat. Ah, inggih titiang, titiang sampun siaga. Oh, bangun, Ci. Édéng malu kebak lima ci dini. Iya, Ci, malu kok. Durung bangun, durung bangun. Napa, Ci, bangun dong? Durung bangun, apa, Ci? Bén bedik gén bangun, bén bedik gén bangun. Apa, Ci, bangun? Batis tiang. Oh, batis, iya. Kadén tiang tahu orang Ci yang rempet. Ya, kenapa, kenapa? Ngiring. Ngiring lah, musola. Ayo, kadén takut. Gas. Wah. Dah arep bungut saja keres. Kemana, Dek? Kemana? Tolih nah yang gelah mundur, Ci mundur. Yang gelah mundur, Ci ngalih perhatian ke Ci maju, Ci. Nggih. Terus dong, terus dong. Eh, terus, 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 terus. Jadi cang bang ngiring demen, kirim mara agung demen. Wah, bungut ya, agung. Yén cai ngiring léklék di malu. Lé, yén malu. Napi? Yén cara ci yén nak ngiring kan dijo. Di duri. Mani duri tadi cuma balik dia belajar lah. Ngujang sing orin ngiring nor mekipang ketok kan mekipang kakok kuri. Tolih nak mani-mani ngatur naya. Eh, nyak ci Pak ngiring mau. Iya, ci ngiring malu, ngiring malu berangkatan. Ci lebihan tiga tadi ci ngatur naya. Eh, duri mangkin. Duri. Ao. Eh. Eh, duri. Oh. Eh. Siaga, Cai. Sampun. Oh, kita bicara. Pokoknya di mai. Wih, santer pelai ci muring, apa ci udah tahu? Ada si pekat iya kalau cang pekat. Adi patuh. Kasih badan. Iya. Ngiring yo. Iya. Mbok tuh. Mbok nih. Mbok Agus, Men Agus. Ci Men Agus. Tinggal lebih nih. Adi. Dija kuping ci né nalih gelah malu né Mbok Men Agus. Lu ngerti matur Mbok Men Agus. Iya ci lah Mbok Men Agus sudah ci dini. Iya. Tinggal Men Agus kan. Cicak Men Agus, Men Agus ci dini. Tukang nasi bubur di Buleleng nih. Masa lu tawang ci? Biin, biin. Tukang nasi bubur anjing lah. Masa tawang ci? Kurang sih nih. Iya. Weh. Cicak nakon kurang nak cicak yang lain. Cicak niki jero niki jingan jebos niki Pak Gepok. Cak Men Agus, Bu. Hah? Cak Pak Agus, Bu. Yén. Cak Pak Agus. Yén. Cak. Cak Men Agus panggung. Oh, sepanggung gitu. Bu Agus. Dadong yén bungkusnya nih. Cicak. Kunjung panegara setia bakti ring pamimpin Nonderano. Ngiring raga sareng sami nindihin gumi Bali. Malarapan antuk seni tradisi ané di Bali, maka cihna nemu jagat Bali surgawi. Merah putih bendera tiangé. Ngaji ya, Tono. Boleh semangat nih, sekan gua boleh dini joget. Benar. Ada. Cai jak minyak, angin cibo luwung sang genjek. Rapi pada genjek. Oh, ya, ya, kan juragan kok, juragan genjek, ya. Ya. Ci. Wak sing nawang, wak uyak aja sekan gong sa. Rugi, Ci. Rugi, Ci, di Karangasem, sing tok, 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 tok. Ora. Mau ci ngalih, men, apa ci lagi nasa genjek? Genjek. Ngalih, ibu masih mau. Aja mah, Ding. Alih ibu. Ibu alih saya rayu. Niki ibu né dados rayu niki menang niki yo. Niki ibu, nika ibu, odah nika. Eh, odah ngerayu sing. Ada alih guling ini sih. Nika, nika. Tuh, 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 alih guling. Nika, nika. Oh, né alih guling kan. Nak sekan Bu Agus sedangkan menekan lemah polone. Bengkung, Gus, Gus. Udang kemon. Iya lo Nyoman. Jagat dunia nyodang hati. Bak mari bonding ngelangonin kena beli. Beli mau kita ngugur. Kadi rasa ngajak malali. Jalan dua-dua, tangan-tangan, kemo ke Taman Bali. Derorerot. Aduh manis, nek pipis. Wéh, nek apa? Aduk-aduk ya, Ci. Né bo sistem ayahné sing nyetel, dini benyah, dini begeradukan. Dini begeradukan, dini kedék kan tawa. Ini dah intinya simulasi. Eh, Ci ngomong simulasi. Simulasi benyah. Ampura, Gusti. Dararoret, kiap nak konyol. Nang jaman pés bolong empet tau. Jadi pés bolong empet, kaya jani sing ada empet pés bolong. Sane mangkin. Sok selem. Alus-alus begini. Daroreret, bungut sudengan untuk bulenan. Cai bisa cai ngerayu. Cai sing bisa ngerayu. Sing bisa, Ci. Ci sing ngerayu. Ci bedik, ci mapeto dini. Kejap mapeto. Matur mangkin, sekali mangkin, napi bapak sebentar. Oh, mundur. Tegas, kita bicara. Nangkil, Ci, baru nangkil. Rika wénten wénten Palungguh Ratu Medal sekali mangkin titiang nunas tel pawacan pun Ratu. Dan si piso kaning cita paman ceraka maka kali. Nunas lugra titiang, rika wénten ngocap tepaken kapal waktu. Paman, kepong sareng kenyat cai. Ada sepabedal gelah jadi dingeh jadi atur gelah berikan gelah. Gitu atur itu, sugro. Reng ulun dana madag nata dan surud rasa make rati. Wénten Palungguh Ratu nyenak ring ulun dana. Ya, sukir tindakan peluru, dan surut-surut. Ini do sesuunan sapunika. Nah. Nggih. Paman. Titiang. Adone nyén gelah dini. Sayuwakti. Di jagat Ulun Danu. Nggih, patut. Yén gelah sing uli ditu. Apa adané désa Panarajon. Panarajon. Ah, Panarajon. Wayo kéné nyén paman. Nggih. Ditu nyén gelah. Gelah ya, madan istri, istri gelah. Nggih, patut, patut rabi. Palungguh Ratu wénten mrika. Wayo kéné. Lacur saja. Sing ngelah keturunan nyén gelah ditu rabin gelah ané madan Kancing Wi. Aduh. Sing madhawuh anak alit iku wénten. Nah, undangé kan nika pang wénten ngwaris menyang ring tahta. Ada nyén keturunan. Sayuwakti mangkin sapunapi mangkin? Dija alih ngelah obat, pamilah nyén gelah alih obat sing ngidang. Inggih, patut, patut pertama sampun akéh balian, sampun rerah mangkin. Nggih, sayuwakti. Ada nyén tujuan gelah lakar metapa kemo nyén. Ke Gunung Batur. Nggih. Contohnya nyén neked di Gunung Batur, mara neked di sor di Ulun Danu. Nyingak nyén gelah anak lo jegég saja paman. Wih, anak istri yang cantik. Benar. Ayu, sayuwakti. Nah, cantik. Cantik. Gas. Gas. Nggih. Yén nika sampun cantik. Presida kalau lagi nyen napi tato warisan keturunan. Tiang duka. Nak mula totonan. Sayuwakti. Ketemu nyén gelah ading nak jegég. Engsap lah. Lakaran madan matapu semadi ditu. Ten éling anggan Palungguh Ratu rika wénten kayun Palungguh Ratu jagi masemedi, jagi apa nunas kemertan, nunas pianak sapunika. Nah. Nggih, sayuwakti. Jadi kedaun nyén gelah ading anak istri toton mulane jegég. Nggih, nggih, patut, patut. Jadi, rayu gelah ditu. Trima gelah ngono. Rabi itu nih. Panggihane rabi, Palungguh Ratu nika malih. Ah, inggih sampun ngenten, Pak. Jadi kéné, Paman. Inggih, inggih, titiang, jadi, titiang. Paman, rahasia nih, jak dado sih gitu. Nggih. Da nyén ngorang Paman suba ngelah rabi, ngelah kurenan nyén dia las. Berarti yang sembunyikan iki status. Sembunyikan. Betul nih, Nak. Nah, tuh, ini kan. Ci kéto masih nyén demi lah, ci bungut ci kéto. Bagian kiri-kiri cang temu. Oh, bungut ci kéto luwih. Nggih. Anu kéngkén. Nggih. Rabin gelah né dini suba ngrempini. Duh, berbobot. Bener. Bih, Ratu. Prastiti saja. Kan diundang nih. Undang. Sayuwakti. Nggih, nggih, punapi mangkin? Jadi kéné, Paman, tadi tekek rahasiané né. Ento saja nyén Paman orang-orang. Nggih, nggih, titiang sairing, tiang kal jaga rahasia sareng Gepong niki. Nggih. Jadi ditu ya adén gelah, gelah kan ngawang adén gelah terus ya, nggih, patut. Adi. Nggih. Dija kadén adén gelah leleng tuni dadi sing tepuk gelah. Man. Titiang, titiang. Jadi kéné, Paman. Tapi Mapan dija ya adén gelah nu mapayas siram gelah nu siram oleh. Iya, bunga gitu. Iya, iya, iya. Ya, dulu. Iya, adén gelah. Iya, iya. Ring puri nira. Terus, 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 terus. Oh, suwireh cai kelawan buku. Benar. Atau dini kang bukil ngenari nitau. Jauh. Oh, bukil. Sakéwala terus ada berikan dana tahu. Rahasia. Rahasia. Tuh, berikan sebuah merabian. Oh. Kanyang, Gepong. Titiang. Nggih, titiang, titiang, Ratu. Nak nu segar bayan jaya. Nggih, kari, kari, kari segar titiang. Kari segar. Kari segar. Nek suba jam 12 peteng, peteng adané. Nggih, patut. Pun wengi niki, punapi kayun Palungguh Ratu? Yén seken nyeneng siaga kena aji olén atau tunangan cang Pak Romi. Pak Romi malih niki, pih. Sira Pak Romi niki? Eh, selingkuh Lia. Jangan depinya. Nggih, sabar. Tiang jang oreng tunang Gusti niki. Pamit lagi. Beli macam-macam. Yén kéto seken nyeneng bayan cang. Buah kapuk, buah kedonong, atur malu semetoné tepuk tangan dulu dong. Asik, tepuk tangan, tepuk tangan dumun ring angga semeton tiang sareng sami. Ayo sampun, Ratu. Ampun, sami tepuk tangan. Liu dé sing tepuk tangan ya kia. Nggih, patut galah sampun wengi gelis medal. Kéwala siaga nyén ci ngiring cang nah, Depong. Nggih, sampun siaga di tiang riki. Sang Hyang Ajak Madang. Engkén ci nyak ngidem? Dan dados ngidem titiang nolih semangat Palungguh Ratu. Medal jaga ngop titiang angop. Bengong, bengong. Bengong titiang. Sing dadi nakal, yang nak dadi nakal. Nggih, sayuwakti. Hah, ampun dados nakal mélé-mélé kénten. Ah. Iki lagi. Ah, usah jangan. Ampun daging ah. Ayo tarik sayang. Ayo. Ah, dados bungkak. Ratu jak bosekan tukang goang kebiar. Oke, sayang, ya. Ngaku ngorang malali kita, ngaku ngorang malali. Di subané mara tepuk tiang, kén matan tiang. Ba sajan, sajan to. Bé, uling di jagat apa adané to ngorang. Kan nunas ica, kan nunas ica pang lah panak. Kéto, bener, Madé Rai. Di tebané jani, jak besap-sap, dini perangkat. Itu, Rai, Rai, cara cengceng kubas. Ba sajan, kéto no. Dadi mai ajak ni, Adi. Yé. Kudang warsa palungguh Ratu magedi uling di puri. Jeg sing teka-teka ngepah, ngantiang sing teka-teka, sadi tekan-tekané dadi tepuk di alih. Yah, jeg kekéné geginané to. Apa kuang tiang? Kuangan jegég, kuangan langsing tiang. Yén beli dadi paukudan titiang, balik titiang mangkin. Kénkén keneh beli ya. Yén dadi tiang ngidih kén, nyén sebenarné nak luh galir ngenénan. Yé, jani mangkin palungguh Ratu matakon, lu matakon. Do bang rabin tu kema bin. Mai, Nyai. Uling di goba, Nyai, sing ngidang waké nyalangan pada. Sajan Nyai luh galir. Kéné solah nyi dadi nak luh, ah. Aduh, bas sajan. Nyangkut nén kurenan waké, ah. Bas sajan, sajan, sajan. Udah sajan. Bodoh jegég né. Sing udah sajan, Nyai. Sajan luh galir. Sing ngidang Nyai ngalih nak moni, eh. Nyangkutan kurenan waké, ah. Singgih jero nawak titiang. Nggih, jero-jero nak istri nawak, nawak titiang, sapunika kénten atur. Duh, adi ngawak. Apa adi, adi? Ngawak, ngawak, ngawak. Jero rawuh brangti. Desa pangrauh déwa dadi jeg brangti pedih petekané déwané rauh. Ring dija iwang ditya. Yén mirip tekadi rasa kéné teh kepisan titiang rahayu jeg dadi pelih, dija pelih titiang mirip. Bawa sang dumun ratu. Yén dados titiang idih, iring-iring masasahan dumun sampun saling cekak, saling cekik, kénten Ratu Ida sapunika. Duaning titiang tan waraka. Mirip cara jani titiang sing nawang unduk, sing nawang pajalan, dadi jeg titiang pedih. Sepuh sirah yukti. Yén di kéné-kéné té pajalan nyén-nyén i déwané teka mai jeg pedih jeg nyacak. Sapunika. Rawuh ring tetamanan titiang. Dini titiang madué wewidangan ring tetamanan titiang, i déwa pedih. Lho, Nadi ngebrot beli, merasa beli, tekéné Nadi. Kénkén, ngaku pelih beli, mara beli majangkut ngajak anak luh lénan. Kéto masih Nyai. Sabar, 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 sabar. Ngetélang yéh mata, kai. Ngaku pelih kéto. Di subané Nyai ngidang nyangkutan kurenan wakéné. Sing maan Nyai ngalih nak moni ya, Bu. Jak kétoang, Bu, kétoang, kétoang, Pak. Saja Nyai, luh galir. Ampun, nak kénten Adi. Awak, awak. Dok keras-keras dong, dok keras-keras. Ya, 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 boleh, boleh. Iya, iya. Awak titiang. Ampura, ampura, titiang nawang niki, nawang keluar. Salah titiang kadi mangkin. Wénten né iwang titiang beli kadi mangkin, ampura beli banget niki. Dados titiang atur tanya. Né wénten petaken titiang sareng beli sané mangkin sapunika atur yari. Siapa sira stri nika tuhu? Né wénten Sepengrauh anak istri sira, sira niki sané rauh. Adi, jani beli jeg nyerah kapining déwa. Mapan saja nak beli nyén ngelah totonan kurenan né. Harus jujur mangkin niki. Jani kepikan kan beli kapining déwa kecumbuk niki. Dulu danu nyén adi. Mana orang bani ngelah itu. Aduh, alon-alon obi ayun, aduh. Jaya Pangus I Déwa. Eh, Jaya Pangus I Déwa. Nguda nguni I Déwa tan ngarakan. Mirip kadi moné suba tiba-tiba nang I Déwa ngiring Déwa gelah. Dadi jeg sing tau sing nyamak-nyamak dong jani. Ampura titiang. Yukti titiang madayang nguluk-nguluk nglenggohi adi. Napi mawinan? Tiang jagi mriki ka Gunung Batur. Man, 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 nyén wong pawestri iki. Iya, dadi ke titiang nakonang nyén, nyén anak lun né. Niki wantah kurenan titiang, istrin titiang niki, adi. Rabin, rabin tiang niki. Sang sapa sira wastanya? Iya, iya, iya. Sira wastane tiang. Tiang Kang Cingwi. Oh, tiang Kang Cingwi, kena rabin tiang, oh. Iki. Ya, Déwa Kang Cingwi, lan Jaya Pangus. Uduh, uduh, I Déwa Kang Cingwi lan Jaya Pangus lah. Pirengang ja bisaman kai. Né ada jani bisaman kai, jani dingehang, dingehang, dingehang. Mapan déwa demen nguluk-ngulukan. Né pamekah Ida Jaya Pangus. Dia demen nguluk-nguluk. Makanya titiang. Yén kéné wicarané. Nah, napi, Ris? Nirdon gelah pinaka Mahadewi adané dini di Ulun Danu. Rika wénten sayuwaktiangan Palungguh Ratu marasa kaon kayun Palungguh Ratu sakadi mangkin. Kémaon puniki? Nggih. Beli kéto masih nyén Kang Cingwi. Da salah penampi. Mapan tiang suba maan matakon ritatkalaning beli Jaya Pangus rauh. Mriki ka Ulun Danu Songan. Ragané maosang nanu tuna. Do mawinan tiangnya. Buinané jani tiang sedeng ngrempiti pangéwa. Sakéwala kéné. Apa nyén pakardin Déwa, kéto nyén temuang Déwa. Sing buungan tiang lakar masdu anggan Déwa. Kéto. Kéné mati rai. Kéné baulian beli. Kudiang beli, Mon. Terus kejegeran tepuk beli. Né jani kena Déwa Pastu sareng Déwa. Di subannya ni Déwa ka Pastu, dia ni Déwa Mesap. Mapan ni Déwa lakar masih rupa. Mau dadi batu. Ah, inggih, patut, patut. Do nyén Déwa nyesel ring tatkala gelah nyumpah pang dadi batu, Déwa. Batu, raga kalau itu betul ya, tidak dado. Patut beli, né bapak jatuh karman beli ya. Beli. Buah karman beli nénénan. Buin pidan, di pét pradéné nu nyén di panarajan anggona beli Sang Nata. Ditu beli pangéran Pratima. Nyabran tilem pang beli ngunyah. Kija ja panagaran beliné, pang ritatkala ditu beli kasemah, katur nyén beli upakara. Diastun rupan beliné suba nglénan. Dong, dong. Makin beli. Lah, dayang beli sing ngidang ngomong, beli jani né, Adi. Kabrahman pian kaya. Aduh. Oh, Déwa Ratu. Aduh, beli. Jani kudu pada mayan itu Kang Ciwi. Beli. Aduh. Ini kudu kawisin saya. Ini Ratu, Ratu. Wis sangkan to pastu dane. Benar, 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 benar. Ini Déwa Ratu. Duh, Déwa Ratu. Jraka kalilan madap-dapin. Ngiring, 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 soalnya seperti. Paman Makruh. Iya. Jani atang para sisiané. Nggih. Apa mawinan? Pastika supaya ngetut lampah. Jani, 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 saya ada tamu khusus satu. Jalan, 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 jalan. Léak bersama teman, teman kita bersama. Angrup jagat Palingkang. Ada sisia makejang. Gumantat kuda léné makasami. Anglar aji ukit makasami. Dun. Béh, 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 sanyo. Nih. Déwa Ratu Agung. Yén amoné sisia prasama, ané mawarna barak, ané warna putih, ané maraga léak berung, léak tegék, makasami. Édéng, édéng, édéng kawisésané. Oh, pang kéngkén, pang kéngkén buin. Tangi, tangi, Luh, tangi, tangi, Luh. Gelun, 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 konyol, Luh. Tiga, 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 10, tiga, tiga, 10. Déngkléng, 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 batis, slep, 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 layah gamang bolu, eh. Édéng, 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 kesaktian geririh lu pasti kadén liak aji sén né. Pang sing rugi uripé pada sisia Déwi Danu. Sing kanti ngidang nguug gumi balikan, rugi. Kéto mara. Jani tugas Nyai jak makejang. Para sisia katitah jani kangerung ka gumi. Kériang, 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 énggal, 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 énggal. Kéngkén jeg carané pang jeg benyah gumi ditu. Ngungsi, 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 alih, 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 jani to uug, uug, gumi melingkang, uug. Éh! Léak prasama. Yén sétan dedemit. Rajag, rajag, rajag rebut gumi Balingkang. Jalan, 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 lo, jalan, jalan, lo, jalan. Énggal, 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 siaga, énggal, siaga. Hah? Yén. Duh, Déwa Ratu. Kéné jaga. Rajané Ratu sampun kekacawané, aduh, Déwa Ratu. Ya, kami pokrai aja pada Déwa Ratu. Dong Déwa Ratu. Benar, benar, tepung atuh, Déwa Ratu. Wéh sangkep. Benar. Benar, benar, dia subuh madan gumi becek, subuh jatuh. Dong. Oh. Nawang-nawang Ratu titiang ring Kriana Patih. Niki titiang utusan pinaka ngadep ring semangkan Ratu Palungguh Ratu, ledang-ledang dengan Palungguh Ratu, medal dengan Palungguh Ratu sampai becek. Aduh. Ora nane. Ri karaman kuna sirah karyan patih jana pati atenatan arwati. Wong, ridrat kalau dadi patih iki ya. Wadi rasa gemeter kanang patih kalau. Ridrat kalau itu wong ya. Urip satu kalau sang rangsukaken di kandang Raja Busana. Nah, inggih patut-patut sekali riwes langsung tanah Busana. Antayan gumeter ya tri kandang para dewa kala apa teja bayu mangakas limpang terang. Kadi rasa mengejaran, mengejaran kadi rasa nyakap kita kalau itu sudah masuk di kanan kadi itu bos. Ri sada kalau juga sang utaraku di kanan japu mantul puas utinir. Sekali kalau ratu sampun ini mana nyapu banget. Adi anu kapirnga suaran kali jarak aku. Dadi ada. Dadi ada gelur-gelur di karang kepatihan. Nah, titiang, titiang. Samangkana juga gepong yata. Oh, titiang, titiang, Gusti titiang. Ayo, kita nunaning pariatna, ayo. Kita nunaning pariatna. Nénten-nénten purun titiang lali ring pamargan Palungguh Ratu, titiang sampun nampek riki nangkilang lan Palungguh Ratu. Lurus, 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 lurus. Pamori sakamijilan pun sirang rakaryan patih jana. Inggih, sampun, sampun, Ratu tiang siaga. Wantayan ija. Awas-awas pun sirang rakaryan patih. Ri saja kala mijil yata marwanta ning sapu kaya. Wah. Juraganku gepong yata. Oh, gitu. Titiang, titiang. Oh, titiang. Lebihan. Oh, titiang. Yan mengkene para pawan pun sirang rakryan pitih, mijil yata marwanta ning saba kaya. Kang kadiang punapa katan ri tekap. Ingin telah di kepecil cipol. Mati, mati. Yén suba mati apéné. Apa yata matangiang mangkat? Ulian wibawan gelah. Apa ané mau? Sing ada ané nyidang nanding. Mapan ri kraman pun sirang rakryan patih jana. Riwus sida angarangsek yata gati nikanang busana kepatihan. Apa yata luirné? Apa mawinan? Aduh, Sang Hyang Sekutu yén rambah. Oh, gegelung pun sira kegeluping. Mawi bawa mirahing dening sarwa manik luwih niang kunang-kunang sayukur kahanan pun sira. Apa titis dening Garuda. Iyata maka nimitranian karuruh karo kabinawa di sang pamijilan pun sira rakryan. Oh, gunane pariatna. Yén awuh. Nah, nyén adan ci? Titiang parekan Palungguh Gusti, kenyat titiang. Kenyat adan ci. Nggih, titiang kenyat. Nembénan kadi rasa ci tangkil mai to. Sayuwakti Gusti, punika wénten titiang nembé nangkil ring Karang Kapatihan. Dadi jeg enduk langsia goban ciné. Duaning niki ring pakobet titiang. Punika wénten titiang nangkil ring pamargin titiang mangda prasida nangkil ring Kriana Patih. Duaning sida ja cai nangkil angan ngelas gitu. Sing uliang penda, cing ngigel uli tuni. Duaning anggan Palungguh Ratu nénten ngwikanan ring kawéntenan pamargin titiang nangkil sakadi mangkin. Waduh. Nah, nén-nén malu nyaku. Nggih, sayuwakti. Genep pengilah patih. Durus, durus. Sama kano kayo kayeng satu lancung. Inggih, durus. Adangian. Ngiring, ngiring, titiang ngiring anggan Palungguh. Wujud puri lampah sirang tuan tu. Nggih, perayuan itu daliat kemaruan pening sapu. Ya, titiang, titiang Gusti Patih. Kadi rasa liang pau kedeng lah. Aduh, lantas medalang. Napi né bawin liang kayu napi bawin. Ketangkil lantas ngajak I Déwa, ngajak dadua. Yén dadi gelah matakon nak ngudiang nembénan I Déwa tangkil. Niki sampun punika sané patut wonten titiang nangkil sapanangkil titiang. Duaning titiang prasida ngatur ring kawéntenan titiang nangkil duaning Prabu Anggan Palungguh Ratu pinaka tedung jagat Palungguh Ratu. Duaning pamargin Ida kawat riku mangkin kasupat. Riku wénten Ida sugra pakawun Ida Widana. Nika teh mawinan titiang nangkil ring Anggan Palungguh Gusti mangda ngawikan ring kawéntenan jagat puniki. Waduh. Titiang, titiang Gusti Patih. Ayo, ayo, saruk catur anto mabener. Inggih, patut, patut, Gusti. Mapan ing ulun wus kama weruh. Inggih. Saja singsal iwang pamangkin Ida Sang Prabu. Sanggih, sanggih. Sing kéto. Patut, patut, sanggih. Iya, to, maka mitanian ruk ana jagat Panaraja kaya. Inggih, ring jagat. Ulian kemaduan. Inggih. Kéwala ayuwa kita manas apa? Pinaka tosin kasinatriya. Wenang yayu teki sirang rakriana papatih, aparama bela marwanten ing petajana, angawe rahayu yatrikana. Kayun Palungguh kaki mabela, jani jagate sane sampun sekadi sapuniki. Kewala yen dadi lantas gelah matakon, nyen ane ngawinang, nyen ane mastu, sira nare sireng jagat Panarajane. Sekadi atur titiang wau, Gusti. Nika nenten ja wenten tiang pantang Ida Dalem, apa Ida Dewi Danu. Nika Ida Hyang Dewi Betari Danu ane ngawinang. Sayuwakti Gusti, pemimpin. Sada kala wus kareng sojar sirang cerakanku Rahmantia. Wah. Titiang. Yayan samang anu kayang-kayang saturaya para satuane puniki. Napi mangkin kayang? Ne pinaka atameng wijang yata marwanten ing jagat Panaraja. Nggih. Jani mangkene. Nggih. Tut ri lampah pun sirang Betari Danu. Nggih. Lan takonen, kengken kesujatiane. Adi ada rog jagate lamun anu kok. Iya, sekali sapunika durung metu bubur kok titiang niki. Kawingking begitu. Terus, terus titiang iring. Wah, warga. Aduh, aduh, aduh. Oh, janganlah, oh, janganlah. Jebul medal Palungguh Gusti. Ya. Titiang, titiang Gusti. Kanggo warnaning lampah pun sirang rakarya pati. Nggih, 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 madaging sampun dipamargan Palungguh Gusti. Mengep ping loro ya tenaga sapisan. Nggih. Luwir kadi juku makan. Yen kene te pamargin Palungguh Gusti jegen kuat takal kan waro sakadi juku kene misi layar. Asing kesandung bunga lasing keseng waro. Oh, pokoknya gitu, jaga pasti lancar pamargin Palungguh Gusti. Yan kang singsal menawa yeki wewidangan jagat Palingkang. Nggih, sampun jagat Palingkang. Maring endi ada wisman pun sira Dewi Danu. Duh, iya mirip tongos ya Dewi, maksudnya titiang, titiang yang ngiring terus, terus titiang yang ngiring. Lah, enak, batas udah. Nggih, terus, terus, terus. Rumawas awas pun sirang Dewi Danu. Nang oleh. Nggih, Dewa Ratu titiang nyak. Yo. Yo. Rika wénten mriki sampun genah ya Ida Déwi Danu. Sampun genah latria. Iya, ana katon sawang-sawang swarga. Aduh, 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 munyi ini nikah jadi. Apa ya tuh? Danu. Wah, titiang. Iya, mengkene mabener ya to meniki pinaka Dewi. Ngrangsuk busana sarwa peka. Awas, awas, pun sira ora kaya anu pati. Waduh. Titiang, titiang. Dadi gelah matakon. Pataken sampun mangkin niki sampun ring ajeng Ida Dewi Danu. Dadi ada najegeg dini. Niki sampun atur titiang wau niki sampun genah Ida Dewi Danu niki sampun Dewi Danu saged. Ane, ane madan Dewi Danu. Nggih. Pantes Siwa Raja Jaya Pangus. Oh, patut Ida kepincut sareng Ida Dewi Danu. Mangke dumun titiang nunasang sira yukti mriki tedun tengahing latria. satria. Aduh, Déwa, jani mai teka mai ka umah titiang kéto baos, aduh, nyén ragané, nyén ragané. Apa ikani kau semilanu? Pasang tabib siya. Tiang Hyang Betari Danu yata jang ingani. Sugra, sugra titiang aksi minakadi sembah Gustin titiang. Iya, iya, teki pinaka Patih Janapati Anom wantah ing Panaraja. Niki nénten ja wénten tios Gusti Patih titiang ring Jakarta. Napi wénten swaja karya pangtangan pelih. Né jani ada Déwa mai, mirip ada gaé, ada mirip ada karya, né aku reng gelah jani jai Déwa, kéto basa. Anu, ayo, teki mijil yata mara wantah ing wisman pun sira kayun. Mapan ana rug yata jagat Panaraja. Aduh. Bilih ana kapastu pun sira naris iring pinaka Raja Jayapangku. Oh, ada titiang teka mriki sing jaga lén. Duaning rug jagat Panunegara né, duaning Paduka Ratu né Ratu, mungkin apa prabun titiang sapunika. Pinaka dosen kasinatria wenang yayu teki sirang rakaryana patih angawé rahayu. Ah, niki Gusti Patih Tohon Kasatria. Ngaran rahayu jagat sakadi punika, Paman. Nén malu, Paman. Nyet Pamané mai kal mabéla pati. Maprabéla lantas tekén adané Gustin Paman Ki Jaya Pangus. Miribné Paman sing nawang kénkén parilaksanané Jaya Pangus. Nah, yén dados lantas titiang uning, punapi kasapamargin pun sirang narasiring jagat Panaraja pinaka Radén Jaya Pangus. Nah, kéné napa mana? Pang sing lantang yén anaké buka gelah mabaosan. Pelih yané gedé, bobab ngajak lantas sang puriné dini di Ulun Danu. Nyén gelah. Gelah tuah putriné Ida Betari Ulun Danu, bas bani ngaku-ngaku sing madué rabi, disubané suba-suba gelah kurenan caci. Oh, mawinan jagat Palungguh Gusti, Gusti Palungguh Ratu, apa adané, pecentokan. Ya, tiang. Yén kéto mirib saja muat pernikahan Ida. Benar. Yén saja pinaka tosin Betari, pinaka tosin Betara, sayogiané merah gaé. Oh, iya. Yang benyah gaé jagaté. Saja iwang, ya, kami. Ayu kita akéh apa jangan. Eh, Paman Patih, itu Paman liu mamunyi. Itu apa dong? Déwi Danu sok sekal ring ati. Kuwi mungkin apa Déwi Danu jak sakit hati, sakit hati gitu. Yén saja kita prawira ngahok. Ya saja Paman sekan padi gitu baos dong. Langan centok kena kawisesan. Wah. Jadi mau kayun macam tu. Yayan samang kana kaya kayen sadnyana. Yén saja kéto kena Ida Ayu. Pinaka dosen kasinatria kang bina pangacotan. Oh, dong patih sejak kang hadiah punapa? Menadi apa pesirang Déwi Danu lah enak. Iya, iya, teti pirang rakriana patih di praya amapan pun kawisesan pesirang Déwi. Eh, ai, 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 ai. Atelik kanan to, beng-bengan kuping cai. Telik matan Déwa, kebeng kuping Déwa ni. Déwi Danu tanah kiring setapak. Pada-pada niki Gusti, pada-pada. Yan yukti para wira, ayuwa kita akueh wejar. Lah enak to kakena kawisayan to. Kenapa dia kaya ni? Hei, tengah herang. Siap saya. Waduh. Aduh, aduh, Sami, sami, sami parencang Ida, wih, wih, Déwa Ratu. Iya, mangkéné yukti mabener, yata sirang Betari Danu mawisésa. Patut, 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 Gusti. Matemahan Betari Durga, yata jamingan. Wih, Déwa Ratu, matemahan Betari Durga. Wéh. Yang-yangin Betari Danu, yata jaminganika. Betari Danu, Déwa. Yan mangkéné yata gang lumaksana. Yén kéné parilaksanan Déwa. Dudu kita tosin amabak akan swadarmaning sastra wacana. Mirib Déwa ampun dudu pelih pajalan-pajalan sastra. Yan mangkéné yata dilampah. Yén kéné pajalan Déwa. Tan pariwangde liak ugig. Aduh, yén kéné di pajalan Déwa, jeg waluya sugra pukulun liak ugig Déwa. Ya, tiang. Amet akan. Ayo, tiang lagi nih. Ya, tuh, niki pusaka Palungguh Gusti. Men kéngkén. Kok kesiab titiang. Ané maweh ning cima kesiab. Larat terus senjata Palungguh. Ulian apa pandong yang ida. Oké, dah ngiring, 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 contoh kawisésan Palungguh Gusti. Wéh. Yang-yangin Betari Danu yata jaminganika. I Déwa Betari Danu, I Déwa. Yan mangkéné yukti mabener yata mawisésa putita. Mirib kéné té Déwa jeg seken-seken sakti, Déwa. Nanging ana yaya teki sirang rakryan patih Janapati wania dateng mangkéné. Né Gusti Patih Janapati sing jeg orang sing bani jeg bani teka mai kumah Déwa. Yan tan pepek yata marikanang adnyana, tan pepek marikanang siwa dwara. Mirib. Pan sida nanapak yata marwanta ning wisma. Mirib sing tohong kasatriyan, sing pak diukur dengan déwa, tiangé mai, sing bani pun wat kumah Déwa. Yo. Yé. Yang-yangin Betari Danu yata jaminganika. Déwi Danu, Déwa. Ayo, gobak begitu lah. Yo, liyané Déwa gobak. Mapan anu, yayu tiki sirang rakryan patih wus kama werna yata ané masuk ke werna nika wisayan. Né suba Gusti Patih titiang sampun muning ring kawisésan Déwané. Mirib no anggar ya, mari, mari, alon-alon. Yén saja, yén moné galak musuh, yén saja pang saja macan, pang singa lawané. Pang jago cabur langsung, sing misi jeg antas-antos, pang misi karak-kirik. Yangin Betari Danu yata jaminganika. Déwi Betari Danu, Déwi. Lamakané ngatan aku wejar. Tiang sing ja liun munyi. Tan pariwangde pejah begitu. Sing ja buang Déwa pada mangkin sapunika. Sasana. Iya. Ya. Dija, dija, ada pelih ja dadi déwa nepek tiang buka jani. Tan maweruh ia to maring di sing sal ri lampah to samakan. Apa, apa, apa? Mirib i déwa sing nawang, pelih déwa buka jani. Yang yangin Déwi Danu bagi sira. Eh, Déwi Danu, déwa. Wah, akena gang selutin semaka kalih. Mirib kebeng, kebeng, kuping déwa buka jani. Wani ya kita angawi rug jagat Panaraja kayun mangkin. Mirib i déwa berani ngewug jagat Panegara jani. Ngelarang Dharma Weci begitu liak bukit begitu. Mirib né déwa ngelarang déwa uji liak bukit déwa. Kaya aku kemudian lo pakai. Oke, jadi dong, jadi. Wah. Iya, kéné nandang saya begitu. Luwih kanti samudra pira ya to bangsa sayang to. Aduh, déwa ratu, kami mereka keluar tuh begal. Wah, ya, ya, aduh, aduh. Ya, ya, wah, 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 wah. Salah, Cen, salah. Cen, salah.